Эфирді республикалық радиодың ноғай бөлігі. Күнде ақша болсын бәлі елдасылар. Заман сөйле 12 сәт 10 дақиқа. Басылаймыз сүйі отының да деп аталған радио беруімізді. Ноғайлардың ауызлама творчествасында ерларға қайды үйко мәне берілген. Көбінші әлді ерлар туған еріне, анаға, балаға бағысланған. Әлбетте ашық дестанларды өз орынларын табадылар. Бүгін болса бәлі оласылар, қарайдарман қызыл көл деп аталған ашық дестанды тыңламаға шақырамыз. Онда екі ашықтың шынты сүйу ақында сөз бардырлады. Сонымен бәлі елдасылар, тыңлаңыз дестанның бірінші кесегін үзігін. Айтесеңіз айтайым артараптан баслайым, айтеп мінет етесіз сізің көңіл қошлайым. Ойынмынан күлкіді бұвайымға қоспайым, ол тұрыңыз есітіп. Қызыл гүл ярдан баслайым, ой. Дивана болып яралар көп қыдырдым қырларын, ал ендігі қарайдар қалдырмай айтсын сырларын. Ол тұрымыз есітіп, екі ашықтың ерларым. Эй, алтақ, яқтыс бір күн ярқырайды басыңда, көгершіндей көзелім, ару едің ясыңда. Қалды менің назарым қабаман қасыңда, қараңада үргінде шам янады басыңда. Мүсіл алмай емісі ақ төсіңнің үстінде, ашап тоймаса демзат емісіңді ян бөлбіл. Мұңшылығым айтайым, яқшы тыңла қызыл күл. Сүрдім дауран қызыл күл тамам көзел шағында, сенің текім бір көзел гүл яулығы басында. Кел ойнайық екеуміз қызыл күл ярым бауында, сол бауында ойнасам тағар дертім бір қалмай. Арманышлы қалдым дүнияда, қызыл күл ярым сен алмай. Соң ястан бері қызыл күл көңілім сенде болған соң. Не тейім қызыл күл менен амал озған соң, өкінмей мен озғанға белгі соңы қайырды. Икірім сөз бұ дүния, қызыл күл сенен айырды. Қыдырып бақша бауында кезер едім бүхиял, сөйлігін сөзің насихат шырынлікте тілің бал. Қасыңға рахат кімік көзің күмар езің ал, гүл езіңді көргінде хайран болып қалдым ал. Қарайдарын кетейік, сөзің болса айтып қал. Қызыл гүл. Эй, қара ерге қар яуса, қара бауырым саз болар. Қожаштар хан көзелер сөйлемеген наз болар. Кекелері қиылып ялан селпі қыз болар. Йоқтыр қожаштар ханда, мендей көзел аз болар.
Ал еренің астында ары бері кезерсің, қабағыңнан қасыңды яуып менен безерсің, яқшыңнан яманды онда барсаң сезерсің, ал еренді ойнатып алдыңғыдай шаппасың. Йоқтыр Хожаштар ханда, мендей көзіл таппасың. Құйрығы қыздың шашындай, ал еренің сұлу ат болмас Хожаштар ханда, менім текім көзел зат, қарады менім қасларым ақ қағытқа язған хат. Бұрынғыдан қалғандай бұ айтқаным ақиқат, ат өлтіріп таппасың, ян қарайдар мендей зат. Қарайдар. Ей, сен бір ялған ярымсың, юрысым елден кезлеймен, қызыл көз сеннен пайда йоқ, мен бір көзел ізлеймен. Көзім түскен көзелді дүния беріп алармын, көзел сүйсем мен онда, мекан тұтып қалармын. Қызыл гүл. Қызыл гүл ярдан айырылып қарайдар қалай кетерсің, бір аяқ ерің ұзақты өліп қалсаң нетерсің, ашығың есіңе түскенде ақ сені деп айтарсың, ян қарайдар ашығым неше күннен қайтарсың. Қарайдар. Ей, ал еренім астымда ауыл көрсем елермен, қолтығымда қобызым ойнармын да күлермін, әжел алыс туылды уақыт етсе өлермін. Алғасама қызыл көл Алтайдан соң келермін, зияда ақыл ойланып шырын сөйлер қызыл тіл, құралай тоқсан күнінде мен келермен ян бүлбүл. Қадірлі язда келмесем яр сүйгенім соңнан біл, көзел сүйсем мен онда белгі қайтпан қызыл көл. Қызыл гүл. Ятсам тұрсам қарайдар сен боларсың тілегім, тал мойныңа салғанман қардан аппақ білегім. Қарайдар сеннен айырылсам қылса баслар жүрегім, жүрегімнің ылажын табар мекен ярақшы, яқшы жолға бар енді көріскенше күн яқшы. Ұшпа шарлақ сарайда қызыл көл қалды зар болып, айланамды су алып жүрер ерім тар болып, ұшып барсам артыңнан қос қанатым бар болып, келер мекен қарайдар қара бақтым яр болып. Ой, қара қашырдым қаршығадай қарайдар туарынан ұшырдым, еламаға үй алып ерман көңілім кешірдім, қарайдардай қарыпты өз бақтына тапшырдым. Ой. Қарайдар сол кетуімен кетіп елі қырымға елігады. Қырым қанының көресілі ярысты үйкен тойы болып тұр екен. Ат ярысқа қарайдар да қосылады. Ал ерен озып, қарайдар барғы алады. Ал еренге қырымдылардың көзі түседі. Хан баласы қарайдарға елші беріп, ал еренді сатсын деп тілейді. Қарайдар ананбайды. Хан баласы ашуланып, күшпен тартып алмаға бел буады. Екі-үш күн ял етіп қарайдар жолға шығады. Хан баласы қарайдардың артынан қуып барып, сақлауларынан сылатады. Сыйлағанды білмедің, енді ал еренді сатсаң да, сатпасаң да қалдырайықсың, дейді ол.
Сол заманда Қарайдар қолына қобызын алып, ерлайды. Хе-хе, асылы айван болса да етпес бұға ұшқан құс, армыратқа еткерген ал еренге көңілім қош. 100,000 алтын берсең де кене бермен саға дос. Ұшқан құстай ал ерен юрісі артық зияда. Еште қорқпан дүнияда ялғыз үрсем қаяда. Мінсем айван дүлділім болмас еш бұ дүнияда. Қырқысладым япанда ал еренің айынан, асырадым сақладым асыл еттім тайынан, есір алдым барғыға Қырым ханның тойынан, сауқат болсын шүрінян ал еренің басынан, қыздай әуен қылықлы 90 өнер үренді, берсең саулай қырымды, кене бермен еренді. Хан баласы сақлауларымын ертіңлап, мауығып тұрғанда Қарайдал ар еренге атылып мініп қашады. Қаты шабыспан ал ерен қуғыншыларға еткермей кетсе де, бір ерде сүрініп, иығылып өледі. Сонан соң Қарайдар яяу қалып, амалы құрып, кері қайтады. Қарайдардың қайтар заманы озып, қайғысынан қан жұтып жүрген Қызылгүл, Қарайдармен бірге ойнаған терек астында отырып, мұңайып ерлайды. Хе-хе-хе, уәдесі осты Қарайдар құрылды язлық сабаны, алтын қарыз бір сүйім ал еренің табаны, қызба ерен юырмастап айванның шабаны, Қарайдардан қол үздім, оздау келер заманы. Кетейім, қара басым хор болды, қайда мекан етейім, ішім толар дертмінен ойнамаса күлмесе, қызыл күл қарып не етсін бір хабарын білмесе, келер бұғай Қарайдар, әжел етті білмесе. Қызыл күлдің авазын естіп, ян бекесі келіп шығады. Қызылгүлді жұбатып, Янбикесі сұрайды. Қызылгүл Янбикесіне қарап, ябап орнына мұңайып ерлайды. Кешікті ярым келмеді, озды заман болды, кеш өліп қалса Қарайдар, қалай болар менім іс, өліп қалса Қарайдар, қызыл күлгі болды күш, дивана болып дертінен қиын болар менім іс, Қарайдарым келгенше алға сайман Янбике. Ян Бикеш. Деді сонда Ян Бикеш, бұ айтқаның болғайма, келе егін білейім, ішің бұрып толғайма, Қарайдардың дертінен қайғы тұтып мұңайма, қайтар бұғай Қарайдар ер қиыры турадан, Қарайдар мән қауысып, сонда болар мұрады. Шымылдық құрайық, алға сама қызы күл, бір аз күн көшідайық, ханғасында балшы бар, юрекеуміз барайық, балаштырып қызы күл, Қарайдарды сарынарымыз сонда.
яша ақында. Түйіпімді көрттілі, олғым суға көмірді. Енің менің түсіне, сорамса
Бәлі ұлысылар, сонман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.